Aquí estamos de nuevo con vosotros, los elegidos, los amantes de la palabra, los buscadores de la belleza. Mientras unos siguen al pie del cañón, otros estamos al pie del árbol. Mientras unos se retratan con sus peleas públicas a grito pelado, otros nos situamos en los márgenes y a pie de página. Mientras unos ocupan parlamentos, mansiones y palacios, otros nos refugiamos en los pocos santuarios naturales que nos van dejando. Mientras unos parecen unos impostores que viven de la estafa y solo buscan el poder, otros nos movemos por encontrar la verdad a través del acto creativo y especialmente en la palabra poética. Había una vez tierra fértil, pero hasta el paisaje nos roban. Nos están dejando sin huertas, sin huertos, sin tierra fértil, sin montañas libres de mastodónticos torrejones que espantan a los pájaros y también a los humanos. Nos están dejando sin playas, sin bosques, conchavados con los lobbies transnacionales de economía especulativa y depredadora. Nos están llenando de megapuertos, carriles de autovías, asfalto, megafarolones, megaelectrificaciones, megafactorías, megacontaminación lumínica, bueno, etcétera, etcétera. Nos quitan el paisaje, la naturaleza, la belleza de nuestra tierra, desde ministerios de traición ecológica. Bueno, pues luego de esta entrada tan apabullante, perdonadme, pero me tiene muy enfadada y muy preocupada el terrorífico incendio de Castellón. Bien, hoy vamos a recordar a un cantante, un cantautor greco-francés. Me refiero a Georges Moustaki, muy conocido y muy cantado durante varias décadas. Él nació en Alejandría, una ciudad que antes de la Segunda Guerra Mundial era cosmopolita y hermosa. Sus orígenes son griegos, italianos, tuvo una cultura judía, griega, francesa, italiana, aunque él muy pronto se decantó clarísimamente por la lengua y la música en francés y la literatura. Así que, aunque en su casa hablaban en italiano, desde un veinteañero ya fue el francés su lengua de elección. Pronto, con 20 y pocos años, se estableció en París, en la década de los 50, y cuando escuchó cantar a Georges Brassens, sintió una emoción tremenda y lo vio como su maestro, y efectivamente le sirvió de guía. Y entonces es cuando tomó el nombre de Georges en homenaje a su maestro, y ya conocido en todo el mundo como Georges Moustaki. Escribió canciones para sí mismo, por supuesto, y también para otros cantantes y cantautores franceses, Edith Piaf, Yves Montand, etc. Sus canciones son himnos, son banderas al viento, muy conocidas, por ejemplo, Ma Liberté, Mi Libertad, Mi Soledad y sobre todo Le Métèque. Esta canción es del año 68 y bueno, fue rápidamente un tema glorioso, empezando por el barrio de Montparnasse, el barrio latino y otros más. Sabéis que la palabra es del argot francés y significa extranjero, pero extranjero con un matiz peyorativo. Él se sintió muy parisino, pero también muy mediterráneo por esa influencia de culturas, Alejandría, Grecia, España, Italia. Aprendió muchas lenguas, tenía facilidad para ellas.
Y cuando empezó a viajar, pues por ejemplo en Brasil, conectó mucho con la música brasileña y de hecho incorporó ritmos de la música del Brasil a su propia obra. Se la había identificado mucho con el trotskismo y durante la época del stalinismo, bueno, cuando ya empezó a saberse, él efectivamente se hizo trotskista en contra del stalinismo, pero luego ya muchas veces se ha dicho y repetido que él fue toda su vida un libertario, un ácrata, un rebelde de la libertad, un amante de la libertad. Un joven anciano, con 20 años, todas sus mujeres y amores fueron mucho mayores que él, y sin embargo luego ya siendo un viejo, pues era un joven, o sea que fue muy precozmente maduro, con solo 20 años, y cuando tenía ya una edad muy provecta, pues se puede decir que murió siendo joven en su rebeldía. Voy a leer una canción de Georges Moustaki titulada Il y avait un jardin. Bueno, en español, había un jardín. Es una canción que yo la veo de aliento hippie y en ella Moustaki pues lamenta el desastre de la naturaleza pisoteada por el asfalto. Un poco en conexión con ese deseo del mayo francés de querer que salgan las margaritas por debajo del asfalto. Bueno, pues voy a leer la canción de Moustaki, Había un jardín. Cuando él la cantaba en directo, siempre empezaba con una dedicatoria que fue la que tuvo en mente cuando la escribió. Decía, es una canción para niños que nacen y viven entre el acero, el betún, el hormigón y el asfalto, y que tal vez nunca sabrán que la tierra era un jardín. Bien, canción Había un jardín. Había un jardín que se llamaba la tierra. Brillaba al sol como una fruta prohibida. No, no era el paraíso ni el infierno, ni nada visto o escuchado anteriormente. Había un jardín, una casa de árboles, con una cama de musgo, pour faire l'amour, para amarnos. Un pequeño arroyo que discurría sin olas venía a refrescarlo y continuaba su curso. Había un jardín grande, como un valle, donde alimentarse en todas las estaciones, sobre la tierra ardiente o en la hierba helada, y descubrir flores que no tenían nombre. Había un jardín que se llamaba la tierra. Era lo suficientemente grande para miles de niños. Fue habitado por nuestros abuelos, que lo habían heredado también ellos de sus abuelos. ¿Dónde está ese jardín en el que podríamos haber nacido? En el que podríamos vivir alegremente y desnudos. ¿Dónde está esa casa de puertas abiertas que aún sigo buscando y jamás encuentro? Bueno, pues esta canción de los años 70, como veis, ahí ya se lamentaba de que el cemento y el asfalto lo dominaba todo y nos estábamos quedando sin naturaleza. Pues no sé cuántos años después, 50, ¿verdad? O más o menos. Estamos mucho peor, claro. Así que partiendo quizás esta canción del relato del paraíso en el que habitaron nuestros antepasados, pues es un poco esa idea de que cada vez estamos haciendo un mundo más artificioso y menos humano. Bueno, pues ahora voy a leer un poema mío que escribí hace unas semanas, creo que fue a finales de febrero, con los últimos coletazos del invierno,
cuando ya la primavera se iba acercando. Es un poema de alegría y alabanza al resurgir de la vida, pero de la vida pequeña, silvestre, de esa que a veces pasa casi desapercibida, la vida espontánea, que incluso a veces entre el asfalto quiere salir, como pidiendo su lugar que le estamos quitando. El poema se titula Flor silvestre. La diminuta flor que espontáneamente brota en los lindes es un acto de fe, testimonio de vida, fugaz promesa de fuerzas en renovación permanente, matinal revelación, presencia mística, tan discreta que apenas se deja ver en esas horas vacilantes del alba, entre la ingrávida levedad del sol, desperezando lentamente sus rayos, y la gracia generosa y redentora de sus reflejos a pleno mediodía. Tú, pequeña gran florecilla silvestre, diariamente derrotada y vencedora, testamento y memoria de antiguos restos celestes, receptáculo de la esencia vital, que propicia el prodigio del ciclo conector, donde se fusionan materia vivificante y aliento inmaterial. Ante ti me postro, por alimentar diaria y gratuitamente mi esperanza. Bueno, pues la flor silvestre es aquí, para la voz poética, símbolo de la esperanza, como efectivamente se cierra el poema con esa palabra. Cualquier pequeña florecilla silvestre, incluso la que nace sin poder, sin tener casi espacio, ¿verdad? Pues es una especie de presencia natural, virginal, que nos llama hacia la vida verde, hacia la vida auténtica, y nos dice que quizás tanta tecnificación nos está abocando al desastre. Bueno, no quiero ser muy pesimista, ya veis que el poema acaba con la palabra esperanza, y sí que lanzamos un deseo de que los malvados sean algún día juzgados y justamente castigados. No es venganza, es justicia. Esperanza de que llegue un tiempo en el que tanto asfalto y tanta mentira salten por los aires y las personas de corazón limpio, natural, recuperemos todo lo que nos están expoliando. Bien, salud, libertad de pensamiento y justicia poética hoy más que nunca. A ver si las condiciones son un poco más favorables y el incendio que está devorando los bosques de Castellón sea un fuego apaciguado pronto, y a ver si después de ese fuego llega un poco de sensatez. Hasta el próximo vídeo.